Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ga. 2025 ning, July shata 12, Jahtum ta 18, hkyen 8, Rumhpang 2 ya shani lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na nngai. Gasat gala majan a majaw hpyen koi yen hkawm nga ai Danai Lidu lam ntsa na mare masha ni hte Hpakan mare masha ni a dum nta hkan na mawdaw sengke hte manu dan ai arung arai ni lagu hkrum nga ai nga nna ginra masha ni tsun shana wa ai kawn chye lu ai. Hpyen yen wa ai aten kajawng kaja hte koi yen hkawm ra mat ai majaw, tinang dang ai arung arai ni hpe sha gun nna law malawng gaw mare buga kaw naw tawn da nna hprawng yen hkawm mat ai re. Hpyen yen aten lani hte lani na wa sai rai tim, mare buga de wa na matu mung mare kata hkan Myen hpyen gumshem dap ni shara jahkrat nna nga ai majaw, hkrit tsang ra ai hte hpyen yen shara hkan gaw lu na sha na yak hkak nga ai aten, buga kaw tawn kau da ai manu dan arung arai mawdaw sengke ni mung lagu hkrum ai lam byin chye ai. Hpakan ginra kata lagu lagut lam ni mung sawng nga ai hte, masha gap sat hkrum ai lam ni mung, dingyang ngu na byin nga ai hta, July shata 10 ya shani hta mung, Hpakan Mawsi Za mare, Sakai Hote shawng kaw, mare masha langai bai gap sat hkrum ai lam nga ai re. Ndai zawn, mare kata hkan Myen hpyen gumshem dap ni up rawng nga ai majaw, shim lam n nga nna, majan byin ai ginra hkan mare masha ni hpyen koi yen hkawm ai 2000 dan nga ai re hte, n-gu malu masha ni mung yak hkak hkrum nga ma ai lam shi sawk Mai Za Yang Salum shiga jaw da ai re. Jaw Hpum Yang Lahta Tsang Jawng kaw, July shata 11 ya shani, jawng wang kata ma ni hpe htawk dang ana makawp maga ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng galaw ai lam jawng kawmti kaw na chye lu ai. Ma ni hpe jawng hta jawng kawmti ni tsi shara magam gun mare up hkang salang ni woi awn nna, ma ni hpe kan mase madawn htawk dang ana kara hku makawp maga na ngu ai ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng woi galaw ai hte htawk dang ana hpe makawp maga lu na matu, tsi ni hpe mung garan jaw ai lam nga ai re. Jaw Hpum Yang jawng kata, dai ning 2025, 2026 hpaji ladaw hta, jawng ma yawng 4000 jan hpe sharin hkam la nga ai rai nna, htawk dang ana makawp maga ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng hpe mung angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ai re. Myen Htai Jarik na Ukkarik hta Myen hpyen gumshem dap ni hpe KNLA hpyen hpung ni July shata praw 3 ya shani kawn htim sat nga ai hta, July shata 12 ya shani gasat zing madu la lu sai re. Gasat zing madu la lu sai hte Myen hpyen gumshem dap hpyen la marai 100 daram Htai mungdan de hprawng mat ai lam chye lu ai. Mube, Loikaw, Mawjaw lam kaba hpe rat malan hpyen hpung ni up hkang nga ai hpe Myen hpyen gumshem dap gaw shata kaba htu shatut htim gasat nna, July 12 ya shani bai zing madu la ai lam Myen hpyen gumshem dap a lawbi shiga dap tsun da ai re. Lai wa sai June shata laman rat malan hpyen hpung ni maga de laknak jahkrat shang wa ai hte bawng masha hku rim hkrum ai Myen hpyen gumshem dap hpyen la yawng 270 nga ai lam Pyithu Pandai ahpoi ndau da ai re. Rakhai mung myu nkau na hkauna ni hka lim mat ai majaw, mam hkai da ai hkauna eka law law hten za mat ai lam, dai ginra masha ni shiga dap ni hpe tsun da ai re. Buga shiga ni hpe tam dun sa ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ga.